aga ma ütlen, et Marrioti hotellist lekkis miljoneid kliendi andmeid, siis see tundub kuidagi kauge. Kui ma ütlen, et GitHubi rünnati maailma suurima DDoS-rünnakuga, see tundub kuidagi kauge. See ei ole siin meie Eesti metsade vahel teema, see ei ole kuidagi, mis nagu mind puudutab. Siis tegelikult see nii ei ole. Kui me vaatame keskmist statistikat, siis just nii-öelda keskmised ja väiksemad ettevõtted on täna tegelikult suuremad sihtmärgid kui väga suured ettevõtted, sest väga suured ettevõtted peavad turvalisega tegelema. Tegelikult on küberpätlus balanss lihtsuse ja tulemuse vahel. Kui on väga lihtne rünnata, siis ma parem võtan selle madala õuna ära, kui ma lähen väga suurt süsteemi ja väga suurt organisatsiooni murdma. Kes veel ei ole tutvunud, siis ma kindlasti soovitan, RIA annab välja kord kuus, kord kvartalis ja kord aastas Eesti küberturvalisuse olukorra hinnangu. Septembri oma täna näha, no oktoobri oma tuleb oodata natukene novembri algusesse. Eelmise aasta on olemas uue, selle aasta oma tuleb uuel aastal. Ja sealt tuleb välja, et tegelikult see on meie igapäevane iseenda probleem, see küberpätlus. Hinnanguselt kuskil 270 tuvastatud intsidenti kuus. Ja see on läbi aastaid olnud. Mõni kuu rohkem, mõni kuu vähem, mõni kuu on üle 300, mõni kuu on alla 250, aga selgelt on igapäevane teema. Aga need on tuvastatud rünnakud. Väga paljud ettevõtted, ka meie teame neid ettevõtted, kelle on olnud küberturbe intsidendid, kes ei ole RIA-t sellest teavitanud. Eks siis kui palju tegelikult rünnatakse, me päriselt ei tea, aga see statistika juba näitab, et Eestis ei ole üksikud rünnakud. Need on sajade kümned rünnakud. Küberrünnak on reaalne rahaline kahju. See võib tulla läbi maine, see võib tulla läbi saamatenud müügivihjete, aga see võib olla ka raha, mis kantakse küberveti arvele. Viimane suurem kandmine sama RIA olukorra hindamise alusel oli kuskil suvel, kus üks ettevõtte kandis 25 000 eurot pätile, sest talle saadeti e-kiri, kus seda paluti. See ongi tegelikult, see pätlus ongi nii lihtne. Ja inimene, kes on tähele pandamatu, võib ettevõttele sellega tekitada 25 000 eurot kahju. Nüüd on küsimus, kas teil vedeleb kuskil 25 000 eurot lihtsalt seda, et kellegile maksta, sellepärast, et ta küsis. Nüüd Eestil on natukene omapära, meid on täna kimbutanud natukene Smart ID turvanõrkus või siis tegelikult ütleme ka inimeste tähelepandamatus. Eks siis üritati luua teadmatutele või vähem oskatele inimestele Smart ID kontosid, millega siis pääseda nende nimel ligisüsteemidesse või näiteks pagakontole. Tähelepanelikus küberturvalisuse juures on ülioluline asi. Ja seda ka näiteks e-postiga töötamisel. Sest ega need kirjad, kus raamatupidajad kannavad raha üle, ega need ei ole mingi salajane informatsioon või suur häkkimisprogramm, mis seda teeb. See on küsimus, palve, kuhu on ära peidetud natuke konksu. Ja meil on Eestis, eelmisel aastal oli kuskil 600 000 eurot Eesti ettevõtete kahju, mis RIA-le teada oli. Ehk siis need ettevõtted, kes julgesid öelda, et meiga juhtus ja me tegelikult tasusime selle eest. Aga need, kes on täna seda teinud ilma RIA teadmata, neid me täna ei tea. Ja DDoS-rünnak ei tule ainult GitHubile, see tuleb ka meile. Teliat rünnatakse praktiselt iga päev, sellest räägib Aigar Käis. Meie kliente me näeme samamoodi rünnatakse. Viimane suurem rünnak oli tõenäoliselt LHV, mis meediast läbi käis. Kus oli internetipank, oli tegelikult päris mitu päeva välismaailmas kätte saamatu. Võib-olla sellele eelne suurem rünnak oli valimiste ajal. Kui Telia, kui üks RIA küberturvalisuse partner aitas DDoS-rünnakutega võidelda ja valimiste ajal tuli kolm küberrünnakut, mis tõrjuti. DDoS ei ole mingisugune kuskil kaugel, see on täitsa siin meil. Täitsa siin meie enda inimesi ettevõtteid rünnatakse sellega ja see on täitsa reaalne küsimus.